bangsa e, khususna i bas kegeluhen pertendina, bas spiritual. Iaturkenna penembahen man Dibata, iukurina alu mbages terik kerna pembangunen Rumah Pertoton. Daud enggo menaken nikapken guna mbangun Rumah Pertoton, atau 1 Kronika 22, ingan ntah sarana enggo irancangna, amin si ngalokenca pembangunen e me anakna Salomo. Kerina si iperluken guna ndukung penembahen man Dibata, bas kebaktin-kebaktin pe enggo isikapkenna. Iaturkenna pe perlengkapen ras kalak si muat bagi i bas perdalanen kebaktin i bas Rumah Pertoton e. Kesusuren Lewi me si ndatken tugas i bas gelai atau dahin i Rumah Pertoton e. Dahin-dahinna pe enggo isingetken i je, e me nampati kesusuren Harun i bas persembahen i Rumah Pertoton, pekena-kena kesain ras bilik-bilik Rumah Pertoton, njagai gelah tetap badia barang-barang ntah perlengkapen i bas Rumah Pertoton, nikapken persembahen pangan man Dibata, nikapken tepung si ipergunaken man persembahen-persembahen, nikapken cimpa si la itama ragi, persembahen si ipanggang, nikapken tepung si iaduk ras minak saitun, atau si nikapken bahan-bahan persembahen,